batur. Wis cukup sepisan kok pengalaman sing duwe demenan duda arah. Asik. Salah batur. Ngomongnya temenan janji kawinan nyatane sampean cuma bohong. Ayo mang, ayo duda. Balik maning karo rabine. Salah batur. Kajen deui. Ngomonge temenan janji kawinan nyatane sampean cuma buronan sayang. Ayo. Asik. Blok 1
bohong. Sudah? Mau nambah apa sudah? Hayang pilih. Hah? Pilih komplikasi?